Амыр-чаагай силер бе, эргим хүндүлүг тыва чонум? Ада-өгбелерим, угбаларым, чеңгелерим, честелерим, дуңмаларым. Силер бүгүдеге уйгу чок улуг кемниң алдыналчык, мөңгүнелчик эриинен, Азияның төвүнен, делгем улуг Саян-Таңды ыдыының баарындан мендилежип тур мен. Эртен кайныг хүн ийик? Эртен болза төрээн тыва дылывыстың, төрээн ие дылывыстың эргим, чоргааранчыг хүнү бооп турар. Ынчангаштан мен тыва мен деп чүрээниң кызыл оъду иштинде диңмиреп чоруур, сагыш-сеткили сарымналып, куюмналып, дойлуп чоруур кижи бүрүзүнге Антон Юржаның айткан чугаалааны дег, арга-изимниң айылгазы, агым сугнуң шолураажын, оол-дигеликтиң огурарын, от-сигенниң сымыранырын, шуурган хаттың улуурун, чуулган күшке диңмирээшкинин дыңнап билип турарымга, тывылап-ла тура-дыр оң. Кайындыг-даа дыл меңээ дөмей, кайындыызын-даа хүндүлээр мен. Ынчалза-даа төрээн дылым, ыдык шылдыг кызыл тыным, ийи харлыг чажымда ием меңээ айтып берген хомус ыры сагындырар ие дылым ындыг кончуг. Мөңге-көк дээр бис ышкаш, мөңгереп-ле артар төрээн тыва дылывыс. Ынчангаш Азияның төвүнен силер бүгүдеге тыва дылымның кайгамчык үнүн, шоорнуң үнү дег чараш үнүн бодумнуң бышпаажак бичии боостамдан, ыыдымдан чедирип, шүлүглеп турган дээш, өөрүп-магадап тур мен. Мындыг чараш, арыг агаарлыг, чымчак салгынныг, бедик тайгалыг, аржаан суглуг, чүс-чүс чыл хап келген эне-сай, эне-кемниң, ада-кемниң, улуг кемниң кижилери улуг, чоргааранчыг, бедик чурттаваза, кым ынчап чурттаарыл? Шоорнуң үнү дег эргим чараш дылывысты бис чугаалаваза, кым чугаалаарыл? Делгем бедик Саян-Таңды дагларын ээлей чурттаан эне-сай, улуг кемниң тываларымга аас-кежиктиң улуун, аас-чыргалдың бедиин, өөредилге далайының акыр ак харын чуртталгаңарга күзеп тур мен. Мөңге-көк дээр ышкаш, мөңгереп-ле артар тыва дылым. Төөгүзерге четтирдим.